eternidad. Dormir si sobre mi sepulcro vienes flotar un día entre la espesa hierba Tita yan ang nagturo. Acércala a tus labios y besa al alma mía y siente yo bajo la sombra de tu alito el calor deja a la luna verde dagat talaga kami. Diyos patria. Titignan ka niya, ingay mo. deja que el alba en su resplandor fugaz deja gemir al viento Isali nila sa ano. Wala mo kasi kaso. Kasi kasi mo nga ito, Mark. Isali natin ito talaga. Wala nga eh. Wala pa. Wala pa ba? Magsasummer na. Tama-tama. Magpupor pa lang sa sami. Oo. Summer tipo yung kasagsagan na ng ano. Paltang si Raisa. Kamukha niya nga eh. Deja que un ser amigo Tignan mo, pilit mata mo. temprano llore en Ayun sa mas mamaskarahan mo lang yan, lalo pilantik na yan eh. Ahora también. Tapos silang Mi descanso, adiós. Nagtuluan lang ng action na yan. At pag tinapos niya yan, hindi Baka siya pinamemorize muna ng tita niya. Pinamemorize mo mo. Susunod na yung action. Next year may action. Ito besi mo na. Kaya may action tuloy. Kala ko naiiyak na siya.